Halo. Giro. Jam berapa berangkat kereta nih? Hop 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 hop. Adik hop, adik hop. Itu ada jeglangan sini ya mama. Ini, cici. Naik sini. Ayo. Sini. Hop. Awas, Hiro nek jatuh. Hop. Ini sini sama mama sini. Saya satu-satu ya. Ersa mau naik? Mau naik situ? Mau? Saya satu-satu roh. Ersa dulu sini. Ayo, sini injek kakinya mama. Saya digendong mama. Iya. Roh, jangan. Mama takut, sini aja sini. Sini ya. Lihat sana dulu. Iya, lihat sana dulu ayo. Jadi aku nggak bisa turun. Iya. Ayo Sa. Woi. Lagi bocah Melayu. Yo. Berangkatnya jam 2 itu, bentar lagi ya. Naik. Iya, nyak sisan. Mobil ini mana itu di mobil itu dari mana? Coba tanya Mbak E. Itu keretanya. Coba nanti tak coba. Lagi duit ya 50.000. Nah terus tadi kalau orang bayar. Duh, kan satu orang 10.000. Berapa? Yuk. Gak usah cilik-cilik saya. Ya. Ayo naik kereta yuk. Sini ayo bayar dulu Sa. Bayar dulu sini Le.